Terus bertambahnya jumlah urang dalam pemantauan virus corona membuat Pemprov Kalimantan Selatan mengambil langkah antisipasi. Salah satunya menyiapkan sebuah gedung khusus untuk mengkarantina mandiri dengan gejala klinis ringan wan sedang. Terus bertambahnya jumlah orang dalam pemantauan virus corona membuat pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan mengambil langkah antisipasi. Salah satunya menyiapkan sebuah gedung khusus untuk mengkarantina mandiri dengan gejala klinis ringan wan sedang. Juru bicara Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian, wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media kamarian Rabu 1 April 2020 menyatakan, urang dalam pemantauan nang nantinya dikarantina di gedung tersebut adalah urang nang termasuk dalam hasil screening di pintu-pintu masuk ke Kalimantan Selatan jua hasil tracking. Menurut Muhammad Muslim, dalam gedung khusus tersebut jua tersedia alat rapid test nang sudah diterima. Nantinya akan segera digunakan lawan seberataan urang dalam pemantauan untuk memastikan apakah terjangkit virus corona atau kada. Kepala Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan ini memadahakan, wayahini Kalimantan Selatan sudah menambah tiga rumah sakit rujukan selain RSUD Ulin Banjarmasin wan RSU Buyasin Pelaihari. Dengan adanya tambahan rumah sakit tersebut, maka kapasitas ruangan isolasi sudah mencapai 44 tempat tidur. Muhammad Muslim menyatakan bila alat pelindung diri sudah dibagikan ke seluruh rumah sakit rujukan virus corona di Kalimantan Selatan. Terkait dengan karantina mandiri, saat ini sudah kita siapkan. Ada satu gedung yang sudah kita siapkan, dan ini untuk menampung ODP-ODP yang memiliki gejala-gejala klinis ringan sampai dengan sedang yang dipantau melalui pintu-pintu masuk dengan kriteria yang sudah ditetapkan nanti oleh teman-teman KKP atau orang-orang yang dilakukan tracking yang diperlukan untuk kita karantina secara mandiri. Jadi ini sudah kita siapkan. Yang paling kita utamakan saat ini adalah bagaimana menjaga diri dan keluarga kita dari COVID-19 ini.